juste. Perdu malgré les années, son bâtiment naufragé, visité, nettoyé, monde méconnu épaissi de parenthèses, avant l'écartèlement du midi, dans sa crainte évidée de cette peur qu'elle portait au fond d'elle-même, cette peur d'une houppelande des morts, tissée de déflagrations solaires, avant la fluidité de langue, à 2 pas de leurs existences. Frôlant sa peau du bout des doigts, elle se souvint de chaque phrase, chaque geste sans importance. Elle n'irait pas plus loin dans ce néant, dans la raison sauvegardée au crépuscule de l'argentique. Elle rangea son chapeau de paille dans l'armoire ensachée de lavande. Elle lécha à petits coups de langue ce qui lui restait de rouge à lèvres. La saveur lui donna faim de gras. Elle acheva de se dévêtir et monta sur la chaise. Le miroir de la cheminée la surexposait. Oui, elle pourrait aimer encore. Jusqu'à ce jour où la beauté, cette exigence inhumée dans les cieux, lui rendrait le grain de sa parole. Dans notre colère où nous n'étions plus que le praticable des jours, où la magie souffrait de n'être plus un cabochon de braise, où tu rangeais ton regard dans le placard écaillé, ton cœur à la faveur de ces augmentations rituelles, dont la répétition devenait une blessure jusqu'à la séparation, j'arrosais toujours d'espoir nos plantes. Maintenant, le rosier qu'on eût cru mort reprend. On coupa les plus belles fleurs. Tranché, il reprend. Plus beau de ses roses mauves, il reprend. Regarde-le, comme il reprend. Je l'arrose. Et il pousse ses feuilles rouges virant si vertes, quoi de plus beau. Ses tendres épines, son parcours erratique. Ne le coupons pas encore. Qui sait où il ira, puisque la chenille que nous ne trouvâmes qu'après son repas de 30 feuilles, toute trouée déjà si verte et si bouffie, était la seule à se régaler de ce festin. Nous l'avons ôté maintenant, il est tout dentelé, le pauvre, mais vois comme il repousse. Je l'arrose, sous la canicule qui monte sur terre nuit et jour, il repousse, comme un damné. Comme un arraché de dents qui ne sent pas sa douleur et grimpe au ciel, comme un paysan de plomb se laisserait pousser des ailes pour éclore d'une fleur. Nul ne sait quand. Il pousse et se plaît, partageant sa couche avec une ciboulette tenace. Sans dire ce que nous sommes, la peur fidèle des hommes, à l'ombre du sablier ce jour, il récolte les fruits d'or. Durant ces nuits maquisardes, où croit lire à nos hanches de pulpe et de brume, seul sur la digitale solide et sans maraudeur, seul sur le tapis de feuilles où l'ombre du chêne longe la terre de sa belle hauteur branchée de ténèbres, seul, avec l'amour pour graine mon eau de vie, seul, cette voix douce dite semblable, dénude ces regards où je m'arrime. J'entre dans une rude assemblée de fous. Nous ne sommes, et vient la pluie. Ces raisons d'espérer tenant des os, ces cartilages de nos vies,
Tout est chamboulé ici, tout respire massivement l'étoile éteinte, le sexe en marteau, la poussière de nos 10 doigts. Moi, l'autre homme à la voûte arrachée. Ici, où se noie le paysage à la frontière des aventurés, à l'heure où se tient la chouette, à la plus haute branche, à l'étonnement des ennuyés. Vous, revenu plein de désirs, vous, dont le cœur épanché s'emploie, jour et nuit, à bâtir la fleur de votre évasion. Pris dans la rosée, je vous vois, des nuitées du monde aux atteintes du jour. Le chat tout contre à l'écoute, abandonné dans vos bras, vos souffles, dans la cursivité des moelles, qu'il n'est pas de Dieu sans colistier, pas de terre sans épiderme, où se perdre, où s'avouer. 10 000 larmes de foudre et de fer, 10 000 cieux respectueuses noyades, 10 000 lois sous le visage accompli, des graminées à cette jachère, sentiments perdus, dispersés pissenlits, chiens de la pendaison du monde, où êtes-vous furé, long bâton de mes nuits, avenne et firmament du reste, résiste et chute à la coupe, sa vie s'enfuit. Le taureau se noie à l'étang vert, entre mes mains le sang du rêve, peu, ce sentiment sous un même de vivre, d'exister, carnassier, sous la passerelle, te souviens-tu? Nous marchions, étourdis des lattes, la perspective sans fin, plus près du sol, nos mains penchées à l'écoute du vent. Il se peut que le ciel descende un peu plus ce soir vers les cœurs inclinés, si doux qu'un court silence entre les peaux chante ses vers.